Awak laki-laki ko malah ado karajo manyuci-nyuci piriang, manyuci-nyuci baju. Awak ko ka takuik-takuik dari bini. Malah ado carito takuik-takuik dari bini zaman kini ko. Cuci piriang, cuci baju, malah ado tu karajo kini. Andia-andia jo namo. Curhat. Bana carito cuci piriang tu capek, beko makan jo sayak tu lai. Ha. Ini cuci, ha. Ha. Cuci je lah capek, mangecek. Yo. Jadi tahu anak si Ah Leli tu, ah. Dari bayi nyo manyuci piriang, ndak do nyo manangih, ndak do nyo marengek do, iko mintak tolong nyuci piriang tigo incek tu. Iyo, iyo. Eh, abah muncuang-muncuang lo den tampa iko lai. Ko den buek samba ko, ah? Iyo, iyo, buek lah. Udah den buek samba, ndak do piriang do tu, jo makan. Sayak. Banyak ban.